Phauj teb no na, tam sim no na, ces kuv nyob no thiab. Peb los tuaj pem thaij thiaj pom zoo. Maj mam mus pem. Hais lus rau hauv. Ho nej coj taum ua dab tsi os? Los? Tuaj pem. Kuv coj taum theej duab. Theej duab ntawm nej. Phob cav los ntej yog ua li pom. Koj tuaj kom deb zog koj thiaj pom phauj wb. Coj teb nthos. Koj yog leej twg tus tub? Yog me tus, yog phob tus. Koj me hu cas? Hu Npauj Paj Tuam. Hu koj ruam ruam los? Me hu Kab. Thaij hauv no, thaij qhov peb nthuav hauv no. Koj me hu cas no? Hu Kab. Hu Kab no los? Tsis yog. Hu me. Hu Npauj Paj Tuam. Phob hu Npauj Paj Tuam. Koj tuaj qhov twg tuaj? Tuaj puag pem kuv tsev tuaj. Koj lub tsev nyob twg? Nyob pem. Koj tsev? Hu Xwb Fab. Hu Xwb Fab no. Koj phob lub npe hu cas? Hu Hlau. Hu Hlau no. Nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Yog Hmoob Kwm. Nej Hmoob Kwm na? Yog mas. Yog. Koj muaj tsawg xyoo los? Muaj no. Hais kiag. Muaj. Tsawg xyoo los? Muaj 5 plaub 5 rau 7 8 9 10. Koj muaj ntau xyoo luaj li na. Muaj mas. Koj twb muaj 10 xyoo ntag. Koj twb muaj 10 xyoo ntag. Koj twb muaj 10 xyoo los? Koj puas tau kawm ntawv? Kawm tsis tau a. Tus muaj muaj kab mob, kawm ob lub npas. Ob lub npas dab tsi os? Ob npas peev neeg. Ob lub npas li cas? Peev neeg. Ob lub npas xam los ob lub npas xoom os? Ua aib muaj too xoom os. Tsim. Cov ntxhais me nyuam aub.